dua, tiga. Anggota badan. Ainun mata, uzunun telinga, sya'run rambut, famun mulut, anfun hidung, yarun tangan, batnun perut, rijlun kaki. Ainun mata, uzunun telinga, sya'run rambut, famun mulut, anfun hidung, yarun tangan, batnun perut, rijlun kaki. Ainun mata, uzunun telinga, sya'run rambut, famun mulut, anfun hidung, yarun tangan, batnun perut, rijlun kaki. Ainun mata, uzunun telinga, sya'run rambut, famun mulut, anfun hidung, yarun tangan, batnun perut, rijlun kaki. Ainun mata, uzunun telinga, sya'run